EM Khonsing Rongpi non ephong vote nangkehang aphan vanglote karplungdun palangmejotji pusi rat kachingkrin. HSLC asatlang ke-undun atum amen kachethapdunji aphan aduk kedun nang. CBS achatai pen Puthot Manja Sub Post Office lapen Hamren Sub Post Office kapaman ponthu. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anamjum hek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi ketun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungke karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-iktha birta angton pen. Khonsing Rongpi EM kikhi ningkan pho ta kepleng thupo. Setame pini arni anta amethang a-constituency along rat atum inghan langbung atovarsi kedong nanglok aphuthak BJP asong klemrap-et abangphu anta ning kangsamse kachepaklangpon. Karbi Anglong chingthurpiklo pu BJP asong atum kaiketa adi angchun along kaningjever angthek ke Howraghat constituency along pensi klangdaklo. BJP asong mate EM Khonsing Rongpi ko-ansi kachingthur asai keklempon ma pini anke rat atum ta theklong pronglo. Athe Howraghat constituency arlo penang an kacheleng atovar akrong ke esamvet arve kejangpur anta langbisi kacheman. Laso ajoine rat atum inghan langbung atovarsi kaiketa cheleng nangbomlo. Khonsing Rongpi rat atum aphan lamthe kechak lok pensi EM kikhi ningkan pho ta kepleng thupo. Tangte non ko-ansi alangli keklem un-elang. Laso ajoine alangli constituency along penang an asarpimar atum ning kangsamse alamthe kachepaklangpon ateng ke adunghepsi arleng kethe ta kedolo apot rong rup anke chingthurdunpo pusi ning chethelo. Sitame non abangke ning chethenaklo. Lasi kevangji MAC kilik ahut rong arlo nanglutlote sarpimar do-an chingrumsi karplungdun palangmejotji pusi chingkrin padu Rongpi. গাঁৱত সোমালে যদি ঝাৰু গাঁৱতো সোমাবলৈ নিদিব আৰু। কিবা মাৰিব লাগে যে কিবা খনসিং ৰংপি ফালে। আমাৰ এই অঞ্চলতো ভাবিছে খনসিং ৰংপি ওচৰত আছে, তেনেহ'লে যি বস্তু খুজিলে যদি পাব নেকি বোলে আশা কৰি পেলাই মহিলাবিলাক কিমান ভাল পাই আছে, ওচৰত থাকিছে ডাঙৰ মানুহ, কিমান মনত ভাল আছে, কিবা পৰি আছে, তেনেহ'লে কি লাভ হ'ব এতিয়া? লাভ নাই। দিয়াতো লাভ নাই। দিয়াতো লাভ নাই। Kedamtang MAC kilik ahut EM Khonsing Rongpi lamthu lamdok pen mesen kacheleng atovar, hemso, therang, hon pen danglok sorkar pen nangkele prekjam kachingthur avarsai nangpiponpo pusi lamchak nangpiponlo. Bonta non alangli abangke amethang ahemsi cheparangme rong pusi alanglitum ning kangsamse alamthe chepaklangthu. Lason thaksi halapu BJP asong along keklemdunvek abangphu sitame ning kangsamse alamthe kachepaklang alamthe arju-ik sinang. গতিকে মই পানকুমাৰ L P স্কুলত, gov L P স্কুলত, এই পলিং ষ্টেচনত সভাপতি বিজেপি দলৰ। গতিকে আমাৰ যিটো পলিং ষ্টেচন অন্তৰ্গত, সেই পলিং ষ্টেচন এতিয়ালৈকে ৰাস্তা পদূলি এতিয়ালৈকে উন্নয়ন হোৱা নাই। গতিকে 4 বছৰ পাওঁ পাওঁ, 5 বছৰ পাবলৈ আছে। গতিকে সেই ৰাস্তাটো এতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদ খনসিং ৰংপিয়ে কথা দি এতিয়ালৈকে বনাই দিয়া নাই সেই ৰাস্তাটো। গতিকে আমি সেই এবছৰে আছে এই ইলেকশ্যন হ'ব কাৰণে, কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদ সেই এক বছৰটো কিমাননো তেখেতে আমাৰ সেই উন্নতি কাম কৰি যাব পাৰিব। আমি সেই ৰাইজ হৈ আমি এতিয়ালৈকে তেখেতক আশা বোলে তেখেতৰ একো নাই। গতিকে আমি চৰকাৰক আহ্বান জনাইছোঁ, গতিকে সোনকালে সেই ৰাস্তাত, আমাৰ সেই ৰাস্তা পদূলি সোনকালে বনাই দিব। Jongpon me KAAC CEM Tuliram Ronghang Karbi Anglong angkangpi kapachingthurponji aphan ajo nerlo amek anu jangje kaiketa cheroktok apor ahut EM Khonsing Rongpi kachingthur asai keklemdun kapangkre abangke KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan nongno kejoji aphansi kabor-ilo puta jongdun memelo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Non hetjong HSLC asatlang angthek kapaklang ahut ke-undun ariso ejang atum non higher secondary angdeng kacharlidunji aphan amen kachethapdunji aphan anta adu kedonang. SEBA pen non hetjong HSLC pen HSSLC asatlang paklang pondet aphi ke-undunde riso ejang atum ning kangsamse kachepaklang ponbom apor ahut halapu ke-untang riso ejang atum ta college higher secondary angdeng kacharlidunji aphan amen kachethapdunji aphan anta aduk donang rentilo. Athe corona avur pen ajoine non adihu HSLC asatlang patok ponpe pin pensi kangkrung kangchap pon along penang an osomar atum aphan ke pa-un ponlo. Laso ajoine non college higher secondary along amen kachethapdunji aphan aform kacho-endun ta chedong charkan asonsi thekponlong. Amen abang ke chethapdun longji ne longle ne ke aphilo setame form kacho-endunji aphan ta chesep chesor nanglo. Halapu kaphere meme corona avur pen kachepajokji aphan monit kedo kachepahelo nangji apor ahut alanglitum methang akai apharman sai jokje chesep chesor tame chesong nangkok. News report, Karbi Anglong Live. Manja arat atum aphan birta keme. Nonke Manja hithi so along ta joike joivan pen account kangpu lapen tangka ke-en avarsai longponpo. Kedamtang Paipai niphai kethom arni Manja along Assistant Superintendent Post Office Jayanta Kumar Nath lapen Swaraj Kumar Nath anparta penang an arat atum chetongdunsi Manja along kedobom Core Banking Solution achatai pen Manja Post Office paman ponlo. Labangso asaihem Lumbajong Block Development Officer Rita Milikpi arideng pensi Manja Sub Post asaihem ingpu ponlo. Kangpu amei along BDO Milikpi aning arlo keklem kedam nangji alam aputhak than pachini ponsi aning kangsam alamthe chepaklang pon. Lapen kedobom CBS asaihem pen Manja Post asaihem kapaman ponthu ahem kasalok thuji aphan ta chechak tekang. Athe labangso asaihem Lumbajong Block asaihem arlo alongsi do. Labangso asaihem kangpu pon pen block asai keklem kedamji aphan akerap dopo. Lasonsi penang an job card, self help group atum pen chenglok, solangdo arat atum anta tebok het lapen joike pen account kachingpu anparta tangka kacho-en avarsai joike pen longponpo pusi pachini ponsi Assistant Superintendent Post Office J K Nath ahin pen labangso asai kedeng along kacherap cheto kepidun kedo-an arat atum aphan ta ardi kepidun thek apot kurvangthu lapen kachoro alamthe pajir ponsi sai angdeng mesen pen pachun ponlo. Bikrom Kro report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai kethom arni Chinthong MAC constituency keparlo Umlapher BJP Mondol asaihem along Bharatiya Janata Yuva Morcha Chinthong aro atum chingrumsi kevangji MAC kilik apharman kachethan chimum amei kapadopon. MAC kilik setame apor nangkatebok bom ajok non kacharibom BJP asong pen danglok prekjam rat chari asong atum ta chisi chedang bomlo. Non adihu MAC kilik ahut ta BJP asongsi hai nangji pu ajoine kedamtang Paipai niphai kethom arni Chinthong constituency keparlo Umlapher BJP Mondol asaihem along BJYM Chinthong aro klembang atum chetongsi chethan chimum amei padopon. West Karbi Anglong BJYM asong jala pen klembang atum kachetongdun amei along jasemet Chinthong constituency keparlo polling station 23 along non kevangji MAC bangphu kangvai ahut kosonsi BJP asong kachepahai lapen havar arlo kapachingthur pon thekjima lapen rengdok rengni pen choklem chodam thekjima aputhaksi chingki chethan ponlo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.